Kepada mahasiswa dan rakyat Aceh, silahkan demo, tuntut kemerdekaan untuk rakyat Aceh. Ini negara demokrasi. Bék neujak deungoe nyan nyang ikheun-kheun asèe meukurab, hanjeuet demo keudeh. Gadôh mupake bak TikTok gara-gara inong. Jinoe beusatu rakyat Aceh, bék mupake sabe keudroe. Peugah lôn yue bak Mualem, supaya Mualem bék ikheun lé sarong jaroe Jawa. Kiban hai kheun sarong jaroe Jawa lé? Pajak-pajak keupada wakil gubernur meunan cit. Bék neupeugah haba meunyoe hanjeuet neuh. Ikheun sarong jaroe Jawa, ikheun istimewa, na neudeu'oh, istimewa adalah beda dari tempat laén. Minimal neuhapuskan pajak bumi bangunan. Bék bak-bak taduek keunong pajak. Pajan merdeka? Hana beda watée jajah Belanda hideh. Tanyoe hana jajah di Belanda. Nyoe kupeugah. Bék neujajah di awak droeneuh. Jadi neubicara ngon awak droeneuh. Meunyoe gara-gara pajak bumi bangunan nyan hanjeuet neubangun daerah, neuwoe kamoe. Siap kamoe bantu. Bék bangai. Bék gadôh korupsi, pike keu rakyat. Hai Mualem, mandum-mandum peujuang Aceh nyang jeuet keu wakil rakyat, neusadari, Allah mantong geubi nyawöng keu ureuëng droeneuh untuk neupeubuet gét. Le that syuhada-syuhada nyang ka syahid untuk peumeurdeka rakyat Aceh. Bék sampai mupake sabe keudroe keupada peundemo cit, bék neupeubuet anarkis. Nya, meuho kan? Nyan fasilitas umum nyan kan, untuk suah tabayeue pajak lom tanyoe, bangun lé. Watée peumbangunan nyan teujadi, nyan keuh inan korupsi, fee proyek. Jadi tulông nyang ka meurumpok proyek, bék theun-theun rakyat untuk jak demo. Nyoe neugara demokrasi, lôn yue peugah. Siarkan, posting ulang, lôn peugah yue. Hana mupeue pih demo, nyang bék mupake sabe keudroe. Nyan sagai. Silahkan demo besok uroe Senin. Lôn dukung.